Izjava? Ja, bite. Napušiš se kite. Počivanja. Kukavica! Čuca, sad im je ona je. Deđo, pičku materiju, sve mogu sam. To ide na kraj. To ide na kraj kretenu. Šta? Pa to. Koji? Pa taj dio što zavijaš. Prvo pjevaš, sad normalno pa će ona pjevat i onda onu zadnju, onda hoćeš uvijek. Ali stan te sramota mi izdalju na majke. Da trebam Ćao. iskreno. Ćao. Da me to snimaš. Moj Samo jok, tako. sad tako. Da trebam. Ajde, prvo. Kukavica! Nisam znala da si takva. Kukavica! Sa mnom spavaš, druga ti je nesanica. Bojiš se da priznaš to. Kukavica! Ti si samo jedna više. Kukavica! Misliš da sam ona ista devojčica koju laže bilo ko. E sad za kraj. Kukavica! Ne, jebimo, moj! Nemojte se smijat! Te jebo! Kako je smijanje! Je strašno s kakvim ja mororima idem kući, ne vjerujem. Da se smi normalno jedno, ajde. Ja budala isam. Lijep je. Od mene imate pozdrav. Mah, Rašo. Eto vidimo se. Ćao, Rašo. Mahi. Mahinalno. Mi se rekli da smo nešto duvali. Čuj misće. Daj ću ti do kuće. Jaušicu. Nemoj to jevincu. Tigri pam, tigri pam. Tiše, sad smiješ tiše. Dame i gospodo, to bi bilo sve za sredu, Večer. 11. decembar, hladno veče u Novom naselju Dvoravi. Doviđenja. Goodbye.